tin bar duijjé, to tarfore yó sóno biyar de. Kessú no gorí bái, ebbe summa nai giyé de, añí no mari bóure, añí bóure ainto zai de. Ebar tin. Ói bondhuri furani, age no zani. Tinnúa no fangor kahani. Ó, salla, haçe dór. No hois beça, sóil bát asé, girostor modde dán beggún hába laiye. Dán beggún hába laiye to. Ki óiye, girostor modde. Bái, sóle ki óiye de, mamu? Sóle dán beggún hába laiye girostor modde. Ó bái, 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 asól, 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 asól. Ki sól, ki sól, ibá dán beggún hába laiye. Ibá gain, gain. Ibá gain, dán satte bóle muri. Maijjó de? Beggún muri bóle de. No, ibá gain de, ibá dui zone tin mac óiye de. Dán beggún muri, satte bóle de. Ó bái, sól, sól, ibá gain, ibá asól buijjó. Na, na, ibá bisat diya foribó. Ibá dán hába laiye. Hoçé? Górot. Añár. Ó bái, ibá tin bar duijjé, to tarfore yó sóno biyar de. Dán beggún hába laiye de. Bái, bái, 10,000 tiya dilo, ibá bái, 10,000 tiya. Aijja góror mazé, dinor mazé dán beggún hái. Satte bóle de. Ibá 10,000 tiya dilo, ibá hoijje 10,000. Há, ibá dán muri bóle de. Há, ó ibá. Dán beggún satte bóle de. Ibá 10,000 tiya dilo, ibá 10,000, 10,000. Dán beggún hába laiye de ibá ye. Ibá tin bar duijjé de hoijje. Ó ibá ye, dán satte bóle de. Ó ibá sáwa. E sól 10,000 tiya dilo, ibá hoijje. Añí kessú no gorí bái, ebbe summa nai giyé de, añí no mari bóure, añí bóure ainto zai de. Ibá tin bar duijjé hoijje re bái. Kessú no gorí, añí bóure ainto zai de. Ó bái, duita hoijje. Dán satte bóle de. Ó bái. Bái bolte bái emon bái zuhar goró, zemon bái tuáñre bifod. Hotát Montu aiyé. Gór toiyar goitte emon toiyar goró, ze honó muhúrto dorozat théng dile mottor boiyóni aiyé. Há, maincóre bálobaicte, maincóre muhábbot goitte endilla muhábbot goró, ze muhábbotolla manúic tuáñr hañsé aiyé. Emon maincór bútore kessú emon itihas táke, ze itihasor karone, ze thenconor karone maincé dinor foóroto rasta suke no deké. Te temon has kiyán hoité gele kintu báfile lot fa za, báfa sára honódin has kormo bifod afod lot fa no za, ze honó duk lot fa no za. Te dukkór hotá buzáitam sailé, buzáitam hoidde, buzáitam saidde, emon hotá, ze hotár karone tuáñr bifodor thaimot ze honó tuáñr hár bondú tuáñr zuban larile tuáñr sukór sámne aiyé. Ar ditiyo lombor, emon gór toiyar goró, ze góror karone, ze góror muúntu zodi théng dibar age tuáñr dháke boiyóni aiyé. Ar emon foribar, emon dustó, emon attiyo sozon toiyar goró, ze attiyo sozonor hañsé gile tuáñr somman bare. Dorkar nái. Somman no baronor ei rokomor foribaror ki nái? Dorkar nái. Tuñí bifodor thaimor mazé zodi hát thanile, bifodor thaimor mazé zodi bondúr hát loon no fore, hoité gile bondúr dorkar nái. Ze góror dorozat zaiyóre ze théng dibar age boiyóni loon no fo, dorozat théng dibar age añsár hoó, e gór toiyar gorónor dorkar nái. Karon bonduttór moza, bonduttór kimot, há, bonduttór moza, bonduttór kimot maincé no buzé, ze maincór hañsé bonduttór nái, bondú nái, bondú cíyar nái ebong bondú targiya nái. E maincé honódin bonduttór ki no buzé, goti kodor no buzé. Bonduttói goitté bonduttóre emon baforore ham goró, emon baforore cíyar goró, emon baforore giya goró, ador gorá cíko, zenki nizor feçor fuazzire muhábbot lage, nizor feçor fuazzire muhábbot goró, emon bonduttóire muhábbot gorá cúru goró. Tohón bonduttóire feçor fuaindor muhábbot zehón bonduttóire diba, tohón feçor bondú tuáñr bifodor somot zehón ar diba, tohón bondú lot faiba. Há. Ó bondú, ó foribaror, ó dorozar górot zaiyóre emon théng do, emon górot zaiyóre théng do, zemon górot mazé gile, zemon foribare ador muhábbot, ador háila, há, ki hoó, izzot somman sine, emon góror dorozat zai théng do, nizor izzot somman zen bare. Ói bondúr furani age no zani, age zanitam no ditam eri. Óile óibo yián. Iye gan kiyólla gailam de hoilé, duniyar uore bondú hoó de yián ki jinis de yián, kissú maincé zane ar kissú maincé no zane. Te zane de manúic tákibo, no zane de manúic tákibo. Yíanolla buli, añí eggúa norom maincór bútottun ekkán hotá hoitó saidde kiyólla hoilé, bondú bandúr befare ekkán hotá hoitó saidde ki hoilé, bondú hoóde hondilla goillé bondú mile de, hondilla goillé bondú táke de, bondú te ki goillé bondú te lot fa de. Yían kessú añí subject ókkol ki hoitó, ekkán hoi di. Te tuáñra onorá buzí, fúniba buli añí cómot gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tar hotá hoilé ki hoilé, bondú hoóde íba, keéngori lot faibo, bondú hoóde ín loiyóre lenden no gorá foribó, ek lombor mazé bondúr ador diya táke mone hoilé. Ek lombor ki no gorá foribó? Lenden no gorá foribó. Bondúr ador diya táke mone hoilé. Dui lombor mazé bondú hoóde íbare bondúr dil moton raká foribó. Tuñí bondú uggúare honó kessú diyó, yían di félai buli hoóin táke de dile mazé temon gorá foribó. Ar motto abos loito sóre hoilé, íba temon uore dine fare de yían mazé, íbattún ocánti lagibo. Yíanolla buli ki goríba? Bondú hoóde íbare endilla eri diyaré rakíba. Mane ze honó ekkán lendenor maiddome, haz korbar maiddome, bondú hoóde íbare sommanor maiddome rakíba. Ar nize bore fare de dur kontrol goríba. Bore no fare de dur kontrol goittó no saiba. Íbare zobordosti ham ekkán goittó no saiba. Te yían endilla gorí zodi añára zodi solí hoilé, añárar bondú ki tákibo? Fañs fañs somoi tuáñra tákibo, sát tákibo. Ar bondú hoóde íba hár thaimot bifod, afod, ki asé bondú íbare lot faiba. Zodi tuáñttú zodi aró zodi cúndor gorí saitó mone hoór hoilé, aró kiyal gorí zodi saitó mone hoór hoilé bondúr hálot saitó mone hoór hoilé, bondú íba hálot ókkol hái fare né, loi fare né, tuáñttú táker hoilé, íbattú, íbare saá sita gorá foribó. Toi hísabe endilla saá sita goijjó hoilé, bondú íba eddin hondin foicá ói hoilé, tuáñr yían motto ulla ki goríbo? Tuñí sailé tuáñró bec bák saá zaibo. Yíanolla buli bondú hoóde íba bondú dil gorí sailé añára honó hálot mazé ki no óiyum. Mane bondú hoóde íba asé eri diya no óibo, súrasúri no óibo. Yíanolla buli hoóide bondú hoóde bondúr moton gorí soli zana foribó, nizottúno sola foribó, oinno bondú íbattúno soli zana foribó. Te yíanolla buli añára ki goijjum? Hár thaimor mazé bondú íba hái fare né, loi fare né, soli fare né, íbar target ókkol goijjum. Eddúr de bái na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohim bái, añáttu aijja bout deri ekkán kissá hoitó mone hoór. Tuñí fúniba né? Fúnibolla toiyar, hár thaimot. Accá, fúnor hoilé añí tuáñre fúnai. Uggúa baccá bái, baccár góror muúntu uggúa dhoóñr uggúa gúm gas asé. Ei gúm gasor mazé duwá fesa fúnar mazé boidá. Ar eddin saidde bái baccár maá dubi, duwár boi zaman matá asúle, aijja fesa neeli neeli baccár maá dubire mobbi aiyé. Zehón mobbi aiyé, baccár maá dubi beci guccá óiye. Guccá ói baade hoódde baccálla boi táke. Baccá aiccé, aái baade hoódde no mater. Te baccá hoódde no ká mator, keéngori matiyum, tui uggúa eto boro decór baccá ói añár gator murre fesa zodi mobbi aibár hoilé, añí tolle mati fai de ki? Kúb guccá re. Beci guccá ói giyói. Kúb guccá. Zehón guccá ói giyói, ehón lastor mazé baccá hoódde keéne de hoódde fesa zodi mobbi aibár. Thík asé, uzir, nazir, kutuwal beggúne mati aibá. Mati baade hoódde gator murre fesa hoódde ehón aiti óibo, aiti óibo. Ehón giyé. Zehón giyé, fesa aró zehón giyé, fesa asé né? Fesa ni bái, fesa tolottu boi dekí, fesa aró, fesa ni ro, giyé fesa aró, fesa ni uri boi dekí. Zehón uiththé, hoódde fesa nái. Ore giyé, hoódde Rengumor mazé hoódde miting óiye, mitingor mazé hoódde fesa aró hoódde mate hoódde miting óiye. Hodin mazé aibo, 3 din mazé aibo. Eén hoiyére bái, fesa aiyé. Aái baade 3 din zehón furaiyé, ehón fesa aiccé. Te baccá, tuñí añáre mate bóle, hoódde, tui hoódde hoçé giyói de hoó. Añí ekká Rengumor mazé giya miting óil, mitingot gelam. Hoódde edún decór baccá beggún mateyé, hoódde mitingot ki hoiyé de hoó tui? Edún decór beggúne mitingot giyé bóle, beggún mateyé bóle, añáre mitingot no mata, tui uggúa gator muror fesa aré mitingot mateyé hoilé. Tui eçé mitingot zaiyóre ki hoiyós de ki? Toré hoiyé de ki, tui hoiyós de ki hoó? Hoódde baccá sáb, beci decór baccá ókkol giyé, eçé ekzone ekkán ekkán hotá hoiyé, honókiyór hotá fac no goré. Hoódde añí ekkán hotá hoiyé, hoódde beci fac goijjé, hoódde ki hoiyé de? Hoódde eçé baccá ókkol fusár goré de. Hoódde gal beci né fun beci fusár goijjé? Ki hoiyé de? Gal beci né fun beci? Tui ki hoiyós? Añí fun beci hoiyí. Hoódde Allah hoódde sabac diyé hoódde añáre. Amá óine ki hoódde zagói, na ekká bábi zai. Eén asé aiyé. Eddin baade tarfor din baade hoódde baccá maá dubi gaa gusúl di duwar matá asúle, fesa aró motto mobbi aiyé. Zehón mobbi aiyé hoódde, fesa giya baccá beçi guccá ói giyé. Hoódde odin hoódde fesa beci bisar dilam. Baccá bisar no goré. Aijja bisar dibo, hoódde, aijja bisar dibo, hoódde keén sai. Há, baccá aiccé, gorom ói giyé, hoódde, ar tolle hoódde mat duna goijjé hoódde, tui hoódde añáre duna dibálla. Ettór uggúa baccá ói baade, gator murre fesa hoódde, odin mobbi hoódde, aijja mobbi. Aijja ar mobbi baccá. Ar gorom ói giyé. Gorom ói baade, ehón baccá giyé, giya, uzir nazir kutuwal beggúne mati. Mate hoódde tuáñra añár motto zo, Óde feñsiyar hotá háni deiccó. Iye motolob de. Feñsiya tolottú óigiyoi, feñsiyani uottú óigiyoi. Uottú baade feñsiya asé né? Ete añár feñsiyani hoódde. Hoódde nai, hoóiye. Hoódde mandili miting, ói mitingot giyé. Hodin baade aibo, tin din baade aibo. Ehón miting amot aiyé, aiyé baade. Ki ói, lotte né? To lon no hoiye. Hoóiye. Hoódde bóle mandili miting óiye, mitingot giyé. Hodin baade aibo, iye, tin din baade. Aiyók. Tin din baade hoódde feñsiya, hoódde beci ocánti goijjé ar bóul. Ehón bañcciya beci bóli ki? Tin din fore feñsiya aiccé, hoódde bañcciya tuáñra baade bóle. Hoódde mate. Hoór giyé de. Hé, feñsiya hoódde tu, iya, bañcciya hoódde, feñsiya re. Hé, feñsiya tu hoór giyé de. Hoódde bañcciya mandili ma miting óiye, dhoóñr miting óiye. Miting or maze mate, añí miting ot gelam. Toi, ere miting or maze ki hoiyé de, tore ki hoiyé de? Hoódde bañcciya sab, itara bout decor bañcciya ókkol dol óiye. Dol ói baade bout zone bout hotá ókkol asé, request goijjé. Ere bañcciya hotá hoiyé de, añára hotá hoiyé zuab di no fari. Hoódde, incállah, hoódde añí zuab di. Hoódde kiyá hoiyé de? Hoódde beça beci ni beçi beci zor óiye. Tui ki hoiyós? Añí beçi beci hoiyí. Hé, beçi beci hoiyí cúru. Mane tui giya, odin ek hotá zagói. Aiyí. Aiyí baade, tin din furaiyóre baade, ite bafe, hoódde ite, bañcciya bafe de. Hoilé motto miting ot giyé de re, fun beci ni gal beci zor óilo. Ite fun beci hoilo. Mane tui galo ekkán, funo ekkán. Ite fun beci failo hoóre. Aijja mate ina hoódde hoódde, gal beci ni giya, beça beci ni beçi beci zor óilo. Hoódde beçi beci hoilo, hoilo. Hoódde mama laibe ki? Hoódde tara mata motto. Mate ya motto. Buzí na zodi kutuwal beggún loi, sóinno loi beggún dahai. Are, asam moriya. Feñsiya dahai di ki? Bañcce. Bañcce. Zai baade feñsiya, ei, baade feñsiya. Tui to odine hotá hoiyé de. Inor zuab mani mani de. Mani tui funo ekkán, galo ekkán. Tui fun beci faiyós hoçé hoó. Hoódde bañcciya sab. Añí ek hotá bar bar ze hoó. Tare fun dóijji. Ki hoiyí? Tare fun dóijji. Ek hotá re, ekkán hotá re bar bar ze hoó. Tar karone fun dóijji. Há. Etolla hoódde bañcciya ókkole ki hoiyé ar hoódde sabai di. Toi beça beci ni beçi beci kiyá hoiyós? Beçi hotá ze dóre. Tare beçi dóijji. Ki hoiyé? Beçi dóijji. Beçi hotá. Beçi hotá ze dóre, tare añí beçi dóijji. Hoiyóre baade bañcciya bafe de. Há, itar beçir hotá zodi itar mate di Allah buli, añáre beçi dóijje. Hotá ekkán óile zodi, ar motto fusár óiye Allah buli, añár galor fun dóijje. Hoódde itar de, itar loi hoódde na faijjé mai, itar na mate mai. En hoódde asé, dur mai ki goijjé? Stop diyar tare sári diba lage. Thaimorore fañsaiyó? Há, sata cánti óiye. Bañcciya buzí faijjé. Fañsaiye, thaimorore fañsaiye insanore golot dóri fare. Golot dóri fare. Thaim hár kiyólla endilla asé. Asé, yián hoitó. Buzí faijjó? Baikká mikká gorí hotá diya. Hé?